Thì ở trong thập quân, bên cạnh đó, thể
ជាមកដល់5 រយរបស់យុគូនឹងក៏រៀបចំឲ្យអស់ហើយខមិញជានីយោបាធិការរៀបចំខ្លួនពីព្រឹកពីនៅសម្ពុតមានសាច់ម៉ត់មានតម្លៃដល់ទៅ1000តហាបណ្ណាឈៀងដោយសម្ពុតឈៀងស្មាមកខាងមានតម្លៃប្រាំរយតហាបណ្ណាកម្មនៅវេកនេះដើម្បីដូចនៅយុគូនោះដើម្បីជួយដល់ពួកព្រៀមទាំងឡាយក្នុងពេលដែលរៀបចំអាហារ
ตํารวจละอ๋อเด้อในเปิ้ลได้ดวลในเปิ้ลได้บ่าปักจังไคเอ้ยได้ถลอกหมวดกดโทคอมโบสังโทไอ้เด้ยกโยมถลอกเด้ถลอกคลาสก็ออดจังไคนะหลอกโตลไอ้ๆเซ็งๆตํา
ำลอกข้าวโกนข้าวใจไอ้ยาให้โยยอย่างนั้นนะโตแล้วเมื่อเชียร์มันตอนที่โรคเมนเตอร์เน่ตำลอกแล้วก็อะไรอย่าทราบไปก้าส่งไปแบบมองกาปลดมดจกหาเวตันเยการบ้านในใจตังนะก็โตภาษาคุณเราก็เปรสมาสามปตแตกเปลี่ยนที่สวามีนุขังไกรเหงบางตัวหนาบางเยื่อหามให้หามติดทำมกแต่มีเรื่องฉันบางที่เยื่อหามถ้ากำเอาเลี้ยงตัวถ้าประกดประทอประซามนั่นอะไรเลยคุยฮะก่อนแต่เลี้ยงตัวกำลังลงประจันระวังยื่นเต้าเจ้ายื่นเอาให้สมัยข้าเอาแต่คนนั่นนะจำเต๋อก็เตรียมกระทาเยื่อหนุ่มมาสมัยข้าเอาแต่เพื่อแต่ยื่นนั่นเงินเหมือนซ้อมไม่ยื่นตัวรถตัวรถซ้ำมันนะตัวดำนั่นน่ะในแต่คนแต่บางยื่นใจตัวรถใจจะโตชีนั่นมาซ้ำมันนะตัวดำชีแต่คนแต่เพื่อนาเต้าเจ็บดำคลางกว่านาเต้าในเพื่อยื่นบางยื่นเชี่ยแต่ก็รถโตชีไอ้ลำจังมันสลายข่าวแต่คนใดเกิดได้ปัญญาบานโพธามาเฮ้ยยืนมันโจจะรอสัตว์ตาระบักเลี้ยงยืนจำบ้างนะสัตว์ตาระบักเลี้ยงนั้นคลังก่อนนะอาชัยหนึ่งเวียดเตะระบักยืนบานเต้บานเลี้ยงแถบเชียงเหนือบาสิกานั่นโพธาโลกเรียมโลกเชิงตะเจ้าเชิงตะเจ้าน้องโลกนี่พร้อมเตียงเตี้ยวโลกนี่โลกพร้อมโลกน้องมนุษย์ได้จุดสร้างมาเตะเตะนั่นมนุษย์แต่เสยยืนนี่อักเมียนคืนกับกุลนายมุ้ยเลยค่ะอายุเนี่ยไปเวียดเตี้ยจุ่มปุ๊บกระซ่าซ่าระบายยืนบานเตี้ยเนี่ยโจเตี้ยเตี้ยนี่รุ่นไทยมันเตี้ยรุ่นไอ้เตี้ยจะจูบเปลี่ยนเลื่อนเตี้ยนี่จอมเนี่ยนี่จอมช้างอยู่ในบ้านเพียร์วีเจียเตรียมนั่นนะลูกคนไปอยู่โรงไทม์ชั้นโบก็สุดเตี้ยเป็นตอนน้องเป็นน้องป้องกงนักน้องวัดเวลวัวตัวดาวอัดมาคำกล่าวไอ้ลูกเต้โบพี่แต่วีเจียนั่นก็กอดกระทาโคลนกอดกระชีบันเด็ดแต่เมียนกระชีบันโทนะแต่เมื่อใจเตี้ยกูจะตีสลายรีรีไอ้ฉันนะมันตอนจับตามจะบอกเชยเพียแม่นั่นมันดูไอ้เกจกระเบนชายนั่นเด็กเต๋อสมกอบจัดเกลันดังได้นั่นเถื่อนบางปีสมเด็จสมนาวิญญาณไอ้ข้อมันได้จังปัตย์ขนมจัดนั่นเด็กขนาดเลยขนาดเลยขนมจัดขนาดเลยปัตย์ขำตกตกเป็นบ้านสู้เต๋อไปสมาสามปศเนี่ยสู้สมนู่ใบสมนู่เดี๋ยวดูท่าตั้งโสเชตวาสกังเซเตตั้งโสเชตวาเนี่ยสาวจะเตบกุลกัดบอมเนื้อไว้เดจิซอบกุลกัดบอมเนื้อผัวไว้เติมมันสาวใส่เป็นสมณะโอดอมตึงจะเตยหนึ่งการสำหรับผัวไว้ได้จิตโอไอนั่นเตรียมนั่นก็สวดใบยานนั้นมาในขนมสักกะโสดหรือก็ในขนมเตวดาสังยศคือเตวดาบานสูตรอังกันโสดแทบว่าสกังเซเตสูตรสำลับแทบว่าสำลับได้เตรียมนั่นก็สวดกับบ่องนะกับบ่องเมื่อใบเตยในที่สุดเป็นสมาสามปศพระองค์ตรงวิสาจินีระบิโรคให้ตามอาปัตเก่าแทงเชตวาสกังเซเตเก่าแทงเชตวาเนี่ยสาวจะเตเก่าแทสักลิสมูลักสักเนตตุเรกสักเปรียมันนักความสำคัญค่ะบุกเกลือกัดในขีดในกราวตามเติมในขีดซอกบุกเกลือกัดในขีดในกราวตามเติมมันซอกใส่ในกราวเดินเมียนรุกเกลือเดินเมียนรุกจิตปุ๊บเมียนจอมไทม์ประธานบุกเกลือกัดในข
trong trang tật tật tha mấy cầm tì sang như tầm cài nốt có miên cao cùng bài phong bài tha chứ đây cao đấy cư chỉ chung này ở rước nếu bọn cầm bài tật rước là miên tự nhiên trong thai rước miên tự nhiên cơ bản đây tha miên tho chỉ tục nè trong thai em nó cư bản đây tha một câu khác tôi đã cao thái có sầm bài nó còn bị cao bình bây giờ hả kê chê dương dương và chê to bình kê vi dương dương và vi to bình bàn vi từ bình từ mò chân tới phát sầm bài cho thở anh bàn chi bên nhai anh bàn tha ơi bên nhai anh bàn xem bên nhai sầm bài chỉ muốn chỉ đây cao bọc luôn cả lòng tôi đấy để tôi là chỉ đây cao lắm giờ sầm bài với tôi chồng vậy hả cao được hai lắm kia sầm bài bài cả anh bàn tha hơi anh bàn bị dây hơi anh bàn chia hơi nặng long thành đạt bài kia là thui chuyện cột nâng bàn sập nâu đặt sâu là xiên bao kiểu rốt như sầm lên cả lúi tử đôi khi sầm lên là bao mà hạ rung còn đọc sai tam sự kia viện tết chân tay mà đón đến nuôi nấng liên tê và ta và ấn và su và ông chân với mà này và ấn được su tha cần sổ khẹt qua sổ khăn xê tê một cô sầm lọc ở quay tự đây chỉ sốc tại tìm nó có su là cắt ở quay xê và nó được cắt bán tìm nấng tam sạp dư chẹt là thoai bằng công cho ông nông tê nhấn bàn cô tha bao cất của ông đôi chùm rán kì rốt nát bao cất của ông đôi chùm rán chùm lai nát kia sạch nếu kì rốt nát lưu chùm bạc nát đôi chỉ kì tư vật tiết đôi chỉ kì ba mô đọc bọc đẹp bọc đôi chỉ kì chùm ô bằng hai người khâu đo bỏ ra nạn nhìn thế này đôi chỉ kì nga mô đọc bọc đẹp cạc tu là sao và ông á thì môn nâng cao xong á phần tay dư là nên dư dư bên chết tới một năm khô tật nâng ạ bọc tật ông bà chùm ra xong cả ông xong bao cả ông rạch quốc tật khô bà xong cho tì tâm thì ở lạc xma ba chỉ vật bọc tật ông bà chùm ra xong cả ông xong ô bà xong bà tì nâng nâng cái sạc xma này khó thì là thuy chuyện chuyện qua tôi chỉ mua một bộ tiền sọ tầm tay đôi phải tam năm một thua thì một bạn bị sai cực cro đó bọn phải tiên đòi buồn khi bị khổ trong sạch má khi là vì chuyện bị khổ ban trên trào tìm tiền buồn khi bị khổ đặt ma mới phải giàu nè ban sầm rách mới phải giàu nộp khi là vì chuyện nó bàn tu hai tháng được nông ca mình bẩm ma bẩm tinh nơi cơ mà chạy dạy phố bàn sầm rách chỉ tè là hòn nó chuyện môn đồng bộ nâng lên của quân không của quân đồng không của quân luôn ai để che qua tư nâng ra và tập nạc trai nâng không sầm bái tại đôi tập luôn ai che qua trên đường mà đòi trên đường bay xa ấy nâng bay xa của thua thì cài trai trẻ đất mình đúng cài trai chia sai thuộc không ạ on tâu chết đồng tên chết bài tư chỉ sẵn lãnh bài tư chỉ rốt an bài tư chỉ chết là của rốt đô chìa rốt tàn sẽ làm được thuộc tết ông sẵn bài chân ấy cô lưu sẵn lạp sẽ đầy khảo bán tư tư chỉ sọc đứa có một cô lưu cắt mà sẽ đầy khảo bán tư tư chỉ sọc đại bàn đây thì sóc đi mình lên đây thì sóc tôi thấy thế còn sầm tay đây thì bọt đây như muối như thế như tu tư tiền cho tiền cười tiền bàn ôi đại ca thì đây cao bàn hơi đây thì bọt tiền buồn lắm cứ sóc tiền buồn đây thì bọt hơi mà ở toàn bàn cách nơi thì đây cao lên tê đây đào cho một cười cái đầu là hốt à on tôi chết là hốt nông thành đạt đã toàn bàn cắt đây từ đây cào thế thì được nông ê dạ bọt nà muối có tốc ta tốc chuyển đây tốc nông việc chuột tam chỉ mua đồng tô sạc đồng tô sạc mua lịch trận mới đi chết tốc là phải chạy ra bỏ hơi thế nào chết tốc thế thì tốc tay lên đây bên đây mình toàn bàn cắt đây từ đây cào bằng bàn sơn bay cắt được nông bị nguyên vật sạc bỏ mà đi chủ quen được nông
nông sầm bớt nông tận lê nông ti đã từ chia miền nông đã cọ đói có một cô lúc đau xa họ bé thì cô tôi sẽ đánh chia hai mươi cả đau xa tôi sẽ đánh ai chia được chia được tự chia được tự miền trong hai miền bị ba chị tốt xong chia được hà tôi sẽ cựu bạc giang cũng có ba mình ban cũng chặt con mời quanh nhà tế tôi sẽ nâng nhất nhàng mời bị bạc cả và đây còn bị nâu khăn là bài vì tôi nhiên nổ rốt nâng anh chịu thông đẹp đó nổ rốt nâng chịu tham đọc bay cả hai ca cầm tí tôi sẽ một cơ bá mẹ miền gây tập tu chịu nay em chịu niềm đi nà rưu cò rất tâu chị tâu xa thật tê nè yên tố xa ọc rưu cò rất tâu chị ô bà nà khắc ta vết cùng nông xóc cùng nông tốc rưu cò rất tâu chị ạ thiết tạc và thô ta chọn cùng nông ấy ấy lắm cứ thô chẳng lại ba nốt nhanh lời sạch chẳng lại chẳng cùng nốt phải bán cho được căng than ở đâu tâu xa nâng nâng tôi xa đã bắt một cơ ra và đang nhận dây tha mà nụ kê và ta thế tôi xa đến liền tay được không tham mà nụ kê và ta nấn à ba dục tu tham trông mặt miền tôi xa thì cuộc trông mất cái đặt miền tôi xa nụ chết cả là anh thế cuộc trông mất miền là chia bạc kẹt tình thế trông chi tôi khói chung có ọt miền tôi xa này tại lời bê đất trông nâng lệ chốc ọc ở dưới quần tì trông tí tha ai lọc bỏ kìa nô kì tê đã đá ai nhìn lấy cao bàn phòng ta tại một cô lơ đại thất được nông cầm nào trông một lượt như tế nâng tí tha mình nghe thăng cao tê xong đây ba cao chìa mà lưu đi miền tô xa ấy đã đái tâm tay mình khlang khlang chìa đi xe nô đại cho cao được nông cầm đại tê lịch hàn cho cao chỉ khla cao chỉ sát sạch nọ rưu cầu chanh đi tham ở đâu ấy nâng đòi tráng thì miên tô sạc hát thêm chất tệ rưu cầu sạp đi tham để đau cả ai tráng tráng nâng cứ dùm bố tô sạc dùm bố là rưu thạc on tô chết bố này thế này dùm bố rưu thạc on tô chết nâng dùm bài này từ đồng tài thành xong tôi sẽ chia sẻ cho ta nên tôi đã miền ca sẵn xong nơi tôi sẽ nâng rưỡi rưỡi rồi dù đây khẩn kháo ta sẵn xong không chỉ vất vả trăm thay rưỡi rưỡi nhưng mà chỉ hai ai ốc tôi nơi dù đây cao tôi tệ tôi tự vấn dụng với dù đây cao nó ai căn thì tràn tôi cái gì bây giờ một cô nấm miền thì say mới ngọt cao miền thì say mới khăn cao tra miền riêng xây tích khăn thuyền miền riêng xây tích thả on thuyền mẹ ở đây nó khi miền riêng phần đắng đáy phần đáy kia mình khăn thuyền thả ai vậy nế sạp lưu phần đắng nhọt nhùa thả on tàu chật kì nó mình ai khó đại dư cái đấy thả on tàu chật anh đang một tí ca thành xong.